Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ma'a kitab Al-Adab Al-Mubrad lil Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughirah ibn Bardizbah مولاهم الجعفي البخاري رضي الله عنه وأرضاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الخادم يذنب. Hadis 166 tentang seorang hamba apabila berbuat dosa ataupun berbuat kesalahan. An Asim bin Laqit bin Sabirah an abihi radhiyallahu anhu, yani Laqit bin Sabirah radhiyallahu anhu, qala intahaitu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa dafa'a ar-ra'i fil murahi sakhlatan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحسبن، ولم يقل لا تحسبن. إن لنا غنما 100 لا نريد أن تزيد، فإذا جاء الراعي بسخلة ذبحنا مكانها شاة. فكان فيما قال: لا تضرب ضعينتك كضربك أمتك، وإذا استنشقت فبالغ إلا أن تكون صائما. Laqit bin Sabirah radhiyallahu anhu berkata, intahaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam riwayat Imam Syafi'i di dalam musnadnya, hadis ini sebenarnya hadis yang panjang tapi diringkas. Dia kata kuntu wafida Bani Al-Muntafiq, aku adalah utusan Bani Al-Muntafiq, atau fi wafdi Bani Al-Muntafiq, atau berada dalam rombongan utusan Bani Al-Muntafiq yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam riwayat tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada. Ya, yang ada adalah Sayyidah Aisyah pada waktu itu. Maka Sayyidah Aisyah pun menyiapkan makanan untuk Laqit bin Sabirah dan rombongan lainnya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas mereka makan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang. Faqala: hal akaltu syai'an? Apakah kamu sudah makan sesuatu? Qalu na'am, atau qultu na'am, ya Rasulullah, kami sudah makan. Kemudian wa dafa'a ar-ra'i fil murahi sakhlatan. Kemudian datang ra'i, yakni pengembala kambing, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tugaskan untuk gembala kambing, datang membawa seekor anak kambing, sakhlah. Ya, sakhlah itu seekor anak kambing. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: la tahsibanna, wa lam yaqul la tahsabanna. Ya. Sebenarnya maknanya sama, yakni jangan berfikir, jangan menyangka, ya, bahwa
Dalam riwayat Imam Syafi'i lebih jelas, ya, la tahsabanna anna min ajlika dzabahnaha, ya, fa amara bi dzabhi asyad. Maka Rasulullah perintahkan kepada ra'i untuk sembelih kambing. Ya, kemudian Rasulullah kata la tahsabanna, jangan mengira ataupun menyangka bahwa kami menyembelih kambing ini untuk kamu. Inna lana ghanaman mi ahla nuridu an tazida. Tapi kami sembelih sebab apa? Sebab kami punya kambing ada 100 kambing. Ya, kami punya 100 kambing dan kami tak nak dia bertambah. Fa idza jaa ar-ra'i bi sakhlatin dhabahna makanaha syatan. Apabila ra'i ini datang membawa satu kambing yang lebih, maka kami sembelih satu kambing lagi supaya tetap 100. Faqultu ya Rasulullah, ya Rasulullah, inna limra'atan fi lisaniha. Dalam riwayat lain ini yang supaya kita faham kisahnya. Faqultu ya Rasulullah inna li imra'atan fi lisaniha syai'. Kemudian Laqit bin Sabirah berkata, ya Rasulullah, aku punya istri tapi lisannya, maknanya fi lisaniha syai', artinya lisannya ni terkadang dia sering berkata kotor, kata tak baik. Maka Rasulullah kata, talliqha, kalau macam tu ceraikan. Terus summa qal faqultu inna li minha walad, tapi saya dah punya anak daripada isteri saya ni, ya Rasulullah. Ya. Wa suhbah, dan dia dah lama menemani aku, walaupun lisannya sering berkata tak baik. Qala famurha biqaulin, ya, fa'idha, ya, fa in lam yakun fiha khair, fa in yakun fiha khair fasatuqbil. Ya, maka kalau kamu tak nak menceraikan istrimu, ya maka nasihatilah, ya, beri nasihat. Apabila ada kebaikan pada dirinya, maka dia akan berubah nanti. Ya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tadrib dha'inataka kadarbika amataka. Berarti antara itu ada banyak yang diringkas di sini. Di antara yang diucapkan Rasulullah adalah la tadrib dha'inataka kadarbika amataka. Jangan kamu pukul dha'inah. Dha'inah itu adalah istri. Jangan kamu pukul istrimu sebagaimana kamu memukul hamba sahaya kamu. Ya. Jangan kamu pukul istrimu seperti kamu memukul hamba sahaya kamu. yakni terkadang hamba sahaya dia berbuat kesalahan, oleh tuannya dipukul. Nah, maka jangan kamu buat istri kamu, jangan kamu pukul istrimu seperti hamba kamu. Ya. Ya, walaupun memang di dalam Al-Quran itu ada tahapan-tahapan. Pertama, fahjuruhunna fil madaji, ya, tinggalkan di tempat tidur. Ya, tapi kalau tak boleh juga, ya maka fadribuhunna, baru boleh dipukul. Tapi darban khafifan, ya hanya pukulan ringan saja, ya, bukan dengan pukulan yang menyakitkan, ya, hanya pukulan takdib saja, ya, yaitu dengan harapan dengan dipukul walaupun sedikit, itu perempuan biasa akan berasa dalam hati itu. Ya, maka diharapkan itu boleh merubah akhlaknya. Ya. Tapi jangan kamu pukul seperti kamu memukul hamba sahaya kamu. Wa idza stansyaqta, kemudian dalam riwayat lain wa sa'altuhu 'anil wudu. Kemudian aku bertanya kepada Rasul tentang wudu. Ya, maka dia di antara yang dinasihati oleh Rasulullah, wa idza stansyaqta fabaligh. Apabila kamu istinsyaq itu memasukkan air ke dalam hidung untuk membersihkan hidung, fabaligh. Ya, baligh itu mubalaghah, maknanya lakukanlah banyak kali, maknanya mubalaghah,
mestinya 3, tapi kalau istinsyak tu disunahkan lebih daripada itu. Ya, bahkan sampai ke dalam ke dalam hidung supaya semua kotoran-kotoran tu terkeluar. Illa an takuna shaiman, kecuali kamu dalam keadaan berpuasa. Ya, tidak disunahkan untuk mubalaghah. Sebab kalau kamu dalam keadaan berpuasa kemudian kamu mubalaghah, kemudian ada air yang masuk, maka itu akan membatalkan puasa. Tapi kalau masih tidak mubalaghah, ya dalam had 3 ke bawah, kemudian ada air yang yang masuk dengan tidak sengaja, maka itu tidak membatalkan. Tapi kalau lebih daripada itu kemudian masuk, itu batal. Ya. Ini saya tak tahu ni apa hubungan antara tajuk dengan hadis ni. Tadi tajuknya tentang al-khadim yudhnib, apabila hamba berbuat dosa. Itu macam hubungan sangat lemah dengan ni. Tapi tak tahu, mungkin di sini yang atau hubungan antara tajuk ni adalah tadi pasal memukul amah tadi. Yani la tadrib dha'inataka, jangan memukul istrimu seperti kamu memukul hamba sahayamu, yakni mungkin apabila dia berbuat kesalahan. Ya, mungkin ini hubungan antara tajuknya tadi. Baik. Babu man khatama ala khadimihi makhafata su'iz zanni. Ya. Khatama yakni menutup sesuatu bagi hambanya supaya demi mengelakkan su'uzon. Ya. Maksudnya apa? Baik, kita lihat. An Abil Aliyah. Abil Aliyah adalah seorang tabi'i Ar-Rayahi. Qala kunna nu'maru an nakhtima 'alal khadim. Kami diperintahkan untuk menutup. Ya, apa maknanya menutup ni? Maknanya menutup pintu lah, ya, supaya tidak ada husnuzon, atau menutup ya, menutup pintu supaya tidak berlaku suuzon. Wa nakil, bahkan kami menimbang. Wa na'uddaha, dan kami mengira, maknanya apa yang kami berikan itu dikira semuanya. Maknanya supaya nanti tidak berlaku suuzon. Maknanya apa? Mungkin ada sesuatu daripada benda kita yang ini nampak berkurang ni, siapa yang ambil? Jangan-jangan hamba ni. Maka kami sebelum kami kira semuanya. Ini ada 10. Saya dah beri, misalnya ada beri 2, berarti baki 8. Sehingga tidak berlaku suuzon. Tapi kalau kita tak kira, kita tak tahu berapa yang berkurang, ini jangan-jangan hamba ni yang ambil. Ya. Karahiyat an yata'awwadu khuluqas su'. Kenapa kami buat macam tu? Supaya apa? Supaya mereka tidak terbiasa dengan akhlak yang tidak baik. Maknanya kalau dia tahu tuannya ni, maknanya dia mengira segala sesuatu, dia akan takut, ya, mengambil sesuatu tanpa sepengetahuan daripada tuannya. Au yadhunna ahaduna dhanna su', atau untuk mengelakkan su'uzon tadi. Ya. Baik. Babu man 'adda 'ala khadimihi makhafatadh dhann. Ya, yaitu yang mengira benda-benda yang diberi ataupun benda yang dimiliki, ya, supaya tidak berlaku atau khawatir ada zon atau prasangka ataupun buruk sangka. An Salman radhiyallahu anhu, yakni Salman Al-Farisi, qala inni la'uddul 'uraq. Ya, aku sesungguhnya mengira al-'uraq. Al-'uraq itu tulang yang sudah dimakan dagingnya, wa baqiya 'alaihi lahmun qalil. Ya, ada tulang, ya, tulang sapi ke tulang kambing yang masih ada baki dagingnya di sana. Bahkan itu pun aku kira, katanya. Ya, khasyatadh dhann ala khadimi, ya. Berapa yang aku beri, apa itu aku kira semuanya. Ya, maknanya benda-benda kecil pun aku kira. Supaya apa? Supaya mengelakkan su'uzon, ya, buruk sangka. Ya.
Seperti yang tadi kita jelaskan. Baik, sama juga hadisnya sami'tu Salman an Salman inni la'udul uraqa khasyata adh-dhanni. Ya, sama. Ya, maknanya semua benda yang dia milik, apapun yang dia beri kepada hambanya itu dia kira, supaya sekali lagi mengelakkan husnuzon. Baik, babu adabil khadimi. Baik. An qala Yazid bin Abdullah bin Qusayt atau an Yazid bin Abdullah bin Qusayt qala arsala Abdullah bin Umar ghulaman lahu bidhahab atau biwariq fasarrafahu atau fasarafahu فأنظر بالصرف فرجع إليه فجلده جلدا وجيعا وقال اذهب فخذ الذي لي ولا تصرفه. Abdullah bin Umar mengutus hambanya untuk apa? Mungkin untuk menukar zahab, emas atau perak. Ya. Fasarafahu, ya, akhirnya dia pun menukarnya ya, dengan saman, dengan harga yang ma'ruf pada hari itu. Fa'andhar as-sarf, tetapi samannya itu dia tidak terus ambil. Ya, maknanya apa? Sebab syarat daripada apa kita mubadalah muawadhah tu yadan biyadin, maknanya kita tukar, kita terus ambil harga, atau kita berjual beli itu, atau kita tukar duit misalnya, kita tukar duit dolar kepada ringgit misalnya, maka mesti yadan biyadin, mesti kita ambil terus harga daripada barang yang kita tukar atau emas yang kita tukar. Kalau ini tidak, ya, dia serahkan emasnya, ya, tapi harganya tidak diambil, atau dia ajalkan, maknanya dia tangguhkan, dan tentu ini tidak dibenarkan, ya, tidak dibenarkan, sebab syaratnya kalau tidak dia akan berlaku jadi riba, ya, kalau tidak yadan biyadin itu maka akan menjadi riba, ya. Ya, atau zahab mesti dengan zahab, atau perak dengan perak. Apabila kita tukar zahab dengan zahab yang serupa, walaupun dengan beda kualiti, maka mesti syaratnya yadan biyadin, ya. Sebab jika tidak, maknanya jika kita tidak terus serah dan terima, maka itu akan menjadi riba. Nah, dia buat seperti itu, dia serahkan emasnya, tapi yang harganya tidak diambil, tidak terus diambil, ya, tetapi ditakjil. Maka faraja'a ilaihi, maka hamba itu pun kembali kepada Ibnu Umar, fajaladahu jaldan waji'an, maka dipukul, ya, dengan pukulan yang menyakitkan. Wa qala idhhab fakhudhil ladzi li, pergi dan ambil barang milik aku tadi, wala tusrifu, jangan tukar dia, ya. Ya, sebab dia melakukan kesalahan, yaitu perbuatan yang diharamkan, yang menjadikan dia terjatuh di dalam perbuatan riba. Baik. Nah, ini mengajarkan ataupun mengajarkan adab kepada khadim. Baik, an Abdullah an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala kuntu adribu ghulaman li fasami'tu min khalfi sautan. Ya, Abu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, aku memukul ghulaman li, hamba sahayaku. Fasami'tu sautan min khalfi sautan, maka aku mendengar suara di belakang aku. I'lam Aba Mas'ud, ketahuilah wahai Abu Mas'ud, lallahu aqdaru alaika minka alaihi, Allah lebih mampu menyakiti kamu daripada kamu menyakiti hamba kamu. Ya, faltafattu fa idza huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, fa idza huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata yang bersuara itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mungkin Abu Mas'ud ni memukul dengan pukulan yang keras lah, yang menyakitkan, ya, memukul hambanya dengan pukulan yang menyakitkan, ya, dan biasalah mungkin kerana manusia itu sifat dia terkadang marah dan lain sebagainya. Tetapi mungkin dia memukul dengan pukulan yang berlebihan ataupun melampaui had. Ya, maka Rasulullah menegur dari belakang, wahai Abu Mas'ud, ketahuilah bahwa Allah lebih mampu menyakiti kamu, menghukum kamu daripada kamu menghukum hamba kamu. Ya, maka aku berpaling, ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka qultu ya Rasulullah fahuwa hurrun liwajhillah. Ya, maka untuk menembus kesilapan aku tadi memukul dia mungkin dengan pukulan yang melampaui had, maka aku merdekakan dia semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Faqala ama law lam taf'al lamassatkan nar. Kalau kamu tidak merdekakan dia, kalau kamu tidak bebaskan dia, maka kamu akan kamu akan terbakar, kamu akan masuk dalam api neraka. Ya, maknanya mungkin dia memukul dengan pukulan yang melampaui had, ya, atau mungkin tanpa sebab yang dibenarkan. Aw la lafahatkan nar, kamu akan terbakar oleh api. Baik. Ya, maknanya walaupun hamba, ya tetap, ya seperti di awal tadi, diperlakukan dengan baik. Babun la taqul qabbahallahu wajhah. Jangan mengatakan semoga Allah memburukkan wajahmu. Baik, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la taqulu qabbahallahu wajhahu. Janganlah kamu berkata qabbahallahu wajhah, semoga Allah memburukkan wajahnya. Ya, kenapa dilarang? Ya sebab ya wajah artinya Allah Subhanahu wa taala menciptakannya fi ahsani taqwim, ya. Maka jangan kita kata semoga Allah merosak ataupun memburukkan wajahnya. Atau dalam riwayat lain daripada Abu Hurairah juga, la taqulanna qabbahallahu wajhak. Janganlah kamu berkata semoga Allah memburukkan wajahmu, wa wajhu man ashbaha wajhak, dan wajah yang menyerupai wajah kamu. Kenapa? Fa innallaha ta'ala khalaqa Adama ala suratihi. Karena Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam seperti bentuk orang yang kamu kata semoga Allah memburukkan wajahmu. Ya, fa innallaha khalaqa Adama ala suratihi. Nah, ini yang mungkin sebagian orang silap di dalam memahami khalaqa Adama ala suratihi. Ya, Allah menciptakan Adam ala suratihi. Domirnya ini kembali kepada siapa? Kalau Salafi, Wahabi dia kata ini kembali kepada Allah. Maknanya Allah menciptakan Adam, ya, seperti bentuk Allah. Tentu ini tajsim. Ya, kita menetapkan Allah memiliki jisim. Ya, nah maka di dalam riwayat ini ada ada rincian, ya, ada detail kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innallaha khalaqa Adama ala suratihi. Yakni sebelumnya Rasulullah bersabda la taqulanna, jangan kamu berkata qabbahallahu wajhak, semoga Allah memburukkan wajahmu, ya. Wa wajhu man ashbaha wajhaka, dan wajah yang menyerupai wajahmu. Nah, sebab apa? Sebab Adam alaihissalam diciptakan, ya, sama seperti wajah orang yang kamu kata semoga Allah memburukkan wajahnya, ya, yakni Allah surat hadzal insan, ya, itu sebab Allah menciptakan Adam, ya, seperti bentuk daripada orang ini, ya, yaitu mutakamilah, dalam bentuk yang sempurna, ya. Nah, maka domirnya di sini kembali kepada insan, bukan kembali kepada Allah Subhanahu
Subhanahu wa ta'ala. Baik. Babun liyajtanibal wajha fi dharb. Hendaklah ia mengelakkan memukul wajah. Jangan memukul wajah. Idza daraba an Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza daraba ahadukum khadimahu falyajtanibil wajha. Apabila seseorang memukul hamba sahayanya, maka hendaklah ia mengelakkan wajah, maknanya tidak memukul wajah. Ya, pukul pada bagian tubuh lainnya selain daripada wajah. Baik. Baik. An Jabirin radhiyallahu anhu qala marra an-nabi sallallahu alaihi wasallam bidabbatin qad wusim yudakhinu man khirahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan, kemudian melihat ataupun berjalan, kemudian melalui seekor dabbah. Ada dabbah onta atau kuda qad wusim. Wusim itu maknanya dia diberi tanda dengan api, ya, yang mana yudakhinu man khirahu, yang masih yakhruju minhu dukhan, keluar asap daripada hidungnya, ya, sebab dia diberi tanda dengan api di wajahnya, ya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la'anallahu man fa'ala hadza. Ya, Allah melaknat orang yang melakukan ini. La yasimanna ahadun alwajha wa la yadrimannahu. Janganlah memberi tanda, ya, dengan api tadi di wajah. Wa la yadrimannahu, dan jangan memukul wajah. Ya. Nah, ini juga di antara adab-adab yang mesti kita jaga. Maknanya terkadang orang marah, dia tak kisah pukul wajah ke pukul badan, pukul tangan, ya, maka kita mesti elakkan memukul wajah. Babu man latama 'abdahu falyu'tiqhu min ghairi ijabin. Sesiapa yang menampar hambanya, yakni menampar wajah hambanya, maka hendaklah dia memerdekakannya, ya, tetapi tidak diwajibkan, maknanya disunnahkan untuk dimerdekakan. Baik. An Hilal ibni Yasaf yaqul kunna nabi'ul bazza fi dari Suwaid ibni Muqarrin. Kami menjual al-bazz. Bazz ini yakni satu jenis daripada pakaian. Di dar ataupun di rumah Suwaid bin Muqarrin. Fa kharajat jariyatun faqalat li rajulin syai'an. Kemudian daripada rumah keluarlah seorang jariyah, ya, seorang hamba sahaya perempuan. Kemudian dia mengucapkan kata sesuatu kepada seorang lelaki. Falatamaha dzalika ar-rajul, maka orang itu pun menampar wajah perempuan tadi. Faqala lahu Suwaid bin Muqarrin radhiyallahu anhu, ya, lalu Suwaid ibnu Muqarrin radhiyallahu anhu, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkata, alatamta wajhaha, apakah kamu menampar wajahnya? Laqad ra'aituni sabi'a sab'atin wa ma lana illa khadim. Dulu kata dia, saya ada 7 orang berkeluarga, keluarga 7 orang, atau bersaudara 7 orang, adik-beradik 7 orang. Wa ma lana illa khadim, kami tidak memiliki kecuali seorang khadim. Falatamaha ba'duna. Ya, kemudian salah seorang daripada saudara kami itu melampar khadim tadi ataupun hamba sahayanya. Fa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an ya'tiqaha. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepadanya untuk memerdekakan hamba sahaya tersebut. Ya. Kemudian an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul man latama 'abdahu aw darabahu haddan lam ya'tihi fakaffaratuhu 'itquhu. Ya. Sesiapa yang menampar hambanya, yakni di wajah, latom itu memukul di wajah, ya,
au darabahu haddan lam ya'tihi, atau menghukumnya, memukulnya oleh sebab perbuatan ataupun dosa yang tidak dibuat oleh hamba tersebut, maka kafaratuhu idquhu, maka penebus, ya, tebusannya adalah, ya, dia mesti memerdekakan hamba tersebut. Ya, maknanya apabila seorang tuan memukul hambanya, ya, tanpa sebab yang dibenarkan atau oleh kesalahan yang tidak dia buat, maka kafarah daripada perbuatannya tersebut, perbuatannya itu adalah memerdekakan hambanya. Baik, an Suwaid ibni Muqarrin an Muawiyah bin Suwaid ibni Muqarrin radhiyallahu anhu qala latamtu maulan lana fafarra fada'ani abi faqala lahu uqtussa. Ya, Muawiyah bin Suwaid bin Qurrah itu berkata, aku menampar, ya, seorang hamba sahaya, hamba sahaya yang kita miliki. Fafarra, ya, kemudian hamba itu pun berlari, ya. Fada'ani abi, ya, kemudian ayahku memanggilku, yaitu Suwaid bin Muqarrin, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu, kemudian dia berkata kepada hamba sahaya tadi, uqtussa minhu, ambil kisos katanya, maknanya balas, ya, pukul balik katanya. Ya. Kunna walada Muqarrin sab'atan lana khadim, kami anak-anak Muqarrin, maknanya Muqarrin ini ayah daripada Suwaid, maknanya dia 7 orang adik-beradik. Ya, lana khadim, kami punya seorang hamba sahaya. Falatamaha ahaduna, maknanya dia bercerita pasal apa yang dia buat dulu, ya. Maknanya benda itu pun berlaku pada anaknya, yaitu Muawiyah, dia juga memukul hambanya. Kemudian ayahnya berkata, kami dulu, saya 7 orang beradik, ya, adik-beradik. Kemudian seseorang daripada saudara adik-beradik memukul hambanya, hamba itu. Lalu fadzukira dzalika lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu itu diceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala murhum falyu'tiquha, perintahkan kepada mereka untuk memerdekakan hamba tersebut. Faqila lin-nabi sallallahu alaihi wasallam laisa lahum khadimun ghairuha, kemudian dikatakan kepada Nabi, tapi tak ada lagi hamba selain hamba itu ya Rasulullah. Qala falyastakhdimuha, fa idza istaghnau khallu sabilaha, ya, fastakhdimuha, ya, maka nanti minta tolonglah kepada dia, nanti merdekakan. Kalau tak ada hamba lagi, ya minta tolonglah kepada orang tu lagi. Fa idza istaghnau khallu sabilaha, tapi kalau sudah tak perlu maka lepaskan, ya, bebaskan, ya, biarkan dia pergi. Baik. Ini juga sama, kisah yang sama daripada Suwaid bin Muqarrin. An Suwaid bin Muqarrin al-Muzani wa ra'a rajulan latama ghulamahu faqala ama 'alimta anna as-surata muharramah. Suwaid bin Muqarrin melihat seseorang menampar hambanya. Kemudian dia berkata, ama 'alimta anna as-surah muharramah? Tidakkah kamu tahu bahwa as-surah, yakni maksudnya adalah wajah, itu diharamkan untuk dipukul. Ya, kemudian dia cerita lagi, ra'aituni wa inni sabi'u sab'atin ikhwah ala ahdi Rasulillah, sabi'u sab'ati ikhwatin ala ahdi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma lana illa khadim falatamahu ahaduna fa amarana Nabi sallallahu alaihi wasallam an nu'tiqahu. Ya, sama juga seperti yang sebelumnya. Baik. An Zadzan Abi Umar qala kunna 'inda Ibn Umar fada'a bi ghulamin lahu qad darabahu. Kami berada di sisi Sayyidina Umar, Ibnu Umar, atau bersama Ibnu Umar. Fada'a bi ghulamin lahu qad darabahu. Kemudian dia memanggil hambanya yang telah dipukul oleh Ibnu Umar. Fakashafa an dhahri. Ya, kemudian dia buka belakangnya. Faqala ayuji'uka, apakah pukulan aku tadi menyakiti kamu? Qala la. Ya, tapi hamba itu kata, tidak tuan, katanya. Fa'ataqahu,
Ya, tapi kerana mungkin Sayyidina Ibnu Umar ni menyesal telah memukul hambanya, maka dia kata fa'ataqahu, maka dimerdekakanlah. Thumma rafa'a 'udan minal ardi faqala ma li fihi minal ajri ma yazinu hadzal 'ud. Kemudian dia mengangkat satu setangkai ranting daripada tanah dan mengatakan, ya, aku tidak mendapatkan pahala seberat ranting ni. Maknanya aku merdekakan dia, ini adalah sebagai tebusan daripada kesilapan yang aku buat, sebab aku tadi memukulnya. Maka aku merdekakannya, aku tak mendapatkan pahala pun, ya, sebab dia lihat bahawa itu adalah bentuk daripada dia menebus dosa ataupun kesilapan yang dia lakukan. Faqultu ya Aba Abdurrahman lima taqulu hadha, wahai Abu Abdurrahman, yakni Ibnu Umar, kenapa kamu mengatakan seperti itu? Maknanya kenapa kamu mengatakan aku tidak dapatkan pahala walaupun sekalipun seberat ranting kayu ni? Qala sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, sebab aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man daraba mamlukahu haddan lam ya'tihi, sesiapa yang memukul hambanya, ya, dengan kesalahan yang tidak dibuat, au latama wajhahu, atau menampar wajahnya, fa kaffaratuhu an ya'tiqahu, maka tebusannya adalah dia memerdekakannya, ya. Baik. Babu qisasil abdi, yaitu qisas seorang hamba. Maknanya kalau seorang hamba dizalimi di dunia, nanti di hari kiamat pun dia akan menuntut, ya, menuntut balasan. An Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu qala la yadribu ahadan 'abdan lahu wa huwa zalimun lahu illa uqida minhu yaumal qiyamah. Tidaklah seseorang memukul hambanya secara dengan zalim, maknanya dengan sebab yang tidak dibenarkan, illa uqida minhu yaumal qiyamah, kecuali nanti dia akan diqisas pada hari kiamat, ya. Sebab setiap kezaliman sekecil apapun, ya, apabila tidak dihalalkan di dunia, maka di akhirat nanti akan dituntut, ya. Baik. An Abi Ja'far qala sami'tu Aba Layla qala kharaja Salman radhiyallahu anhu fa idza 'alafu dabbatihi yatasaqatu minal ari, ya. Faqala li khadimihi laula anni akhafu al-qisas la awja'tuka. Abu Layla berkata, Salman yakni Al-Farisi keluar, ya, dan mendapati ala fudabatihi, yaitu makanan kuda ontanya terjatuh, ya, jatuh di tanah, ya, daripada marbitid dawab au ma'lifiyah, jatuh daripada tempat meletakkan makannya itu, maknanya jatuh ke tanah, ya. Maknanya hambanya ini tidak meletakkannya di tempat makannya, atau jatuh pun dia tidak ambil lagi. Faqala li khadimihi laula anni akhaful qisas, ya, sekiranya aku tidak takut qisas di hari kiamat nanti, la oja'tuka, maka aku pukul kamu, ya, tapi aku khawatir kalau aku pukul kamu nanti aku memukul kamu dengan berlebihan, ya, nanti aku diqisas pada hari kiamat. Ya, maknanya siapapun yang kita zalimi, walaupun itu adalah hamba sahaya yang dia adalah milik kita, masuk dalam harta kita, ya, tapi kalau kita berbuat sesuatu kezaliman, maka akan dituntut pada hari kiamat, ya. Bahkan seperti dalam riwayat Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tu'addannal huquq ila ahliha, ya, tunaikanlah, berikanlah hak-hak kepada orang-orang yang memiliki hak, maknanya beri hak masing-masing. Hatta yuqada lisyatil jamma. Sebab apa? Sebab kalau ada hak yang kita ambil tidak kita berikan kepada pemiliknya, maka nanti akan dituntut pada hari kiamat. Bahkan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuqadu lisyatil jamma minasyatil qarna. Seekor kambing, ya, seekor kambing yang tidak bertanduk itu nanti akan menuntut di hari kiamat daripada kambing yang kambing yang bertanduk, yang mungkin
Ya, belaganya. Ya. Itu dia akan menuntut nanti pada hari kiamat, ya. Maknanya tiada kezaliman sekecil apapun di dunia ini, ya, akan dituntut pada hari kiamat nanti, ya. Nah, itulah sebabnya kita mesti berhati-hati supaya tidak menzalimi orang lain, sebab zalim ni tak cukup orang itu bertaubat kepada Allah, tapi dia juga wajib meminta dihalalkan atau wajib mengembalikan haknya. Jika tidak, maka nanti pada hari kiamat orang yang memiliki hak itu akan menuntut, dan di sana tak ada bayaran lagi kecuali kebaikan. Amal-amal kebaikan kita diambil oleh orang yang kita zalimi. Kalau sudah kebaikan habis kerana banyak orang yang menuntut, maka dosa-dosa orang yang menuntut itu dilimpahkan kepadanya. Wal'iyadzubillah. Baik, an Ummi Salamah radhiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana fi baitiha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada di rumah Ummu Salamah, Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Fada'a wasifatan lahu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil wasifah ini, jariyah juga sama. Memanggil jariyahnya, fa'abtat atau abta'at, tetapi dia lambat datang. Fastabana al-ghadabu fi wajhi, sehingga nampak daripada wajahnya itu Rasulullah marah. Faqamat Ummu Salamah ila al-hijab fawajadatil wasifatu tal'ab. Hanya dipanggil oleh Rasulullah tapi dia tak datang-datang, sehingga Rasulullah pun nampak marah. Maka Ummu Salamah pun datang dan melihat di balik hijab, ternyata wasifah itu tengah bermain, tal'abu wa ma'ahu siwak. Faqala laula khasyatal qawdi yawmal qiyamah la auja'tuki bihada as-siwak. Maka setelah dia datang kepada Rasulullah masa itu pegang siwak, kata dia. Kemudian Rasulullah sabda, laula khasyatal qaud, sekiranya aku tidak khawatir qisas pada hari kiamat, maka aku pukul kamu dengan siwak ni, kata. Walaupun sebenarnya tak sakit pun dipukul dengan siwak, tetapi khawatir kalau itu adalah kezaliman, yaitu hanya kerana mengikut amarah saja. Zada Muhammad ibn al-Haytham tal'abu bi bahimah. Dalam riwayat Muhammad ibn al-Haytham, dia menambahkan tengah bermain dengan seekor hayawan. Qala falamma utiyat biha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam qultu ya Rasulullah innaha la tahlifu ma sami'tuka. Qalat wa fi yadihi siwak. Ini tambahan riwayat, maknanya dia bersumpah dengan sumpah yang aku tidak dengar engkau ya Rasulullah. Qalat wa fi yadihi siwak, dan di tangan Rasulullah itu ada siwak. Ini tambahan dalam riwayat Muhammad bin al-Haytham. Taib, an Zurarah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man daraba darban uqtussa minhu yaumal qiyamah. Siapa yang memukul dengan pukulan, maknanya yang dengan sebab yang tidak dibenarkan, maka akan dikisos pada hari kiamat oleh sebab pukulan tadi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man daraba darban zulman uqtussa minhu yaumal qiyamah. Siapa yang memukul dengan kerana ataupun memukul dengan kezaliman, maka akan dikisos pada hari kiamat. yakni memukul dengan sebab yang tidak dibenarkan secara syar'i, maka akan dikisos pada hari kiamat. Baik. Babun uksuhum mimma talbasun. Beri mereka pakaian daripada apa yang kamu pakai, iaitu kepada hamba sahaya. Taib, an Ubadah bin al-Walid bin Ubadah bin Samit qala kharajtu ana wa abi natlubu al-ilma fi hadha al-hayy min al-ansar. Ubadah bin al-Walid bin Ubadah bin Samit. Ubadah bin Samit adalah sahabat Nabi, anaknya Al-Walid dan cucunya Ubadah. Ubadah berkata, saya keluar bersama ayah aku untuk menuntut ilmu
fi hadzal hayy minal ansar, di kampung kaum Ansar, qabla an yahliku, sebelum mereka, maknanya kepada sahabat-sahabat daripada Ansar sebelum mereka mati. Fakana awwalu man laqina Abul Yusri, dan orang pertama yang kami jumpai, yang kami dapati adalah Abul Yusr, namanya Ka'ab ibni Amr, ya, Ka'ab ibni Amr, sahibun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu ghulamun lahu, ya, yang bersama dengan hambanya. Wa ala Abil Yusri burdatun wa ma'afiriyun, dan Abul Yusr menggunakan burdah dan ma'afiri. Ma'afiri ini yaitu pakaian Yaman, nisbah kepada qabilah Ma'afir. Wa ala ghulamihi burdatun wa ma'afiriyun, dan gulamnya juga menggunakan burdah yang sama dan ma'afir juga yang sama. Fa qultu lahu ya ammi law akhadhta burdata ghulamin wa a'taitahu mu'afirika. Ya, maknanya kenapa engkau beri dia burdah dan beri dia mu'afiri juga? Kenapa tak cukup beri dia burdah saja, kemudian kenapa tak beri dia mu'afiri itu saja dan ambil burdahnya kan? Cukup satu saja beri dia. Kenapa kau beri dia dua pakaian? Au akhadhta mu'afirihi wa a'taita burdataka, atau kamu ambil mu'afirinya kemudian kau beri dia burdah saja. Kanat 'alaika hullatun wa 'alaihi hullah. Famasaha ra'si, ya, kemudian Abul Yusr radhiyallahu anhu pun mengusap kepalaku, yaitu mengusap kepala Ubadah bin Walid. Wa qala Allahumma barik fihi ya ibna akhi, ya Allah berkatilah berkatilah dia. Ya ibna akhi basura aynayya hataini. Kemudian dia berkata kepada Ubadah bin Walid, wahai anak saudaraku, ya, atau wahai sepupuku, basaru aynayya hataini wa sam'u udhunayya hataini, atau basara aynayya hataini wa sami'a udhunayya hataini wa wa'ahu qalbi. Maknanya kedua mata aku ini melihat, dan kedua telinga aku ini mendengar, dan hati aku ini mengingat, menghafaz. Wa asyara ila niyati qalbihi, kemudian sambil menunjuk kepada arah hatinya. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni mata aku melihat Rasulullah, mendengar Rasulullah, dan menghafaz apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Yaqul, Rasulullah bersabda, at'imuhum, ya, mimma ta'kulun, beri mereka makan daripada apa yang kamu makan. Ya. Maknanya jangan bezakan antara makanan kamu dengan makanan hambamu. Ya. Kamu makan kurma yang grade E, yang paling berkualiti, kamu beri dia juga makanan yang sama. Ya. Wa albisuhum mimma talbasun, dan beri dia pakaian yang kamu pakai, yakni sama. Ya. Wa kana an u'tihi min mata'id dunya ahwanu alayya min an ya'khudha min hasanati yaumal qiyamah. Dan aku memberi dia daripada perbendaharaan dunia itu lebih ringan bagiku daripada, atau lebih mudah bagiku daripada dia mengambil kebaikanku pada hari kiamat nanti. Ya, maknanya khawatir aku menzalimi hambaku sehingga nanti kebaikan-kebaikan aku diambil. Maka tak apa aku beri dia pakaian yang sama, makanan yang sama, itu lebih mudah, lebih ringan daripada dia mengambil kebaikan-kebaikanku di hari kiamat nanti. Baik. An Jabir bin Abdullah yaqul kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusi bil mamlukina khairan. Ya, Jabir bin Abdullah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan untuk berbuat baik kepada mamluk, yaitu kepada para hamba sahaya. Wa yaqulu at'imuhum mimma ta'kulun wa albisuhum min labusikum wa la tu'adzibu khalqallah, dan janganlah kamu menyiksa hamba Allah atau ciptaan Allah, makhluk Allah. Baik, sibabul abid, memaki hamba. Baik. Anil Ma'rur bin Suwaid
radhiyallahu anhu yaqul ra'aitu Aba Dzarrin wa 'alaihi hullah wa 'ala ghulamihi hullah. Aku melihat Abu Dzar menggunakan sepasang pakaian dan juga melihat hambanya menggunakan sepasang pakaian. Fasa'alnahu 'an dzalika. Kemudian kami bertanya, kenapa pakaian kamu dengan hamba kamu sama? Faqala inni sababtu rajulan fasyakani ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sungguhnya aku memaki seseorang, kemudian dia mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maknanya dia kata apa? Yabna sauda katanya. Ya. Wahai anak perempuan hitam katanya. Ya. Akhirnya dia mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia menghina aku dengan nama ibu aku katanya. Ya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun memanggil Abu Dzar. Faqala li a'ayyartahu bi ummih? Apakah kamu memakinya dengan ibunya katanya. Ya. Kenapa kamu bawa-bawa ibu dia sini? Qultu na'am, betul ya Rasulullah. Ya. Summa qala inna ikhwanakum khawalakum. Sesungguhnya saudara-saudara kamu yaitu hamba-hamba kamu. Ya, maknanya hamba-hamba kamu adalah saudara-saudara kamu. Ya. Ja'alahumullahu tahta aydikum, yang Allah jadikan berada di bawah kuasa tangan kamu. Maknanya Allah jadikan mereka menjadi milikmu. Ya. Maknanya nasib dia saja, nasibnya yang memang dijadikan sebagai hamba. Ya. Faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu. Ya, maka sesiapa yang saudaranya berada di bawah kuasa tangannya, maka falyut'imhu mimma ya'kul. Ya. Maka berilah makan daripada apa yang dia makan, wal yulbishu mimma yalbas, memberi pakaian daripada apa yang dia pakai, wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, dan jangan beri dia beban yang tak dapat mereka tanggung, ya, ataupun tak dapat mereka angkat. Fa in kallaftumuhum ma yaghlibuhum fa'inuhum. Kalau kamu beri dia beban yang berat yang tak dapat dilakukan oleh mereka, maka tolonglah mereka. Ya, maknanya tak ada beza antara kamu dengan hambamu. Ya, dia adalah saudaramu. Hanya saja Allah jadikan dia berada di tangan kamu. Itu saja bezanya. Maka apabila seseorang diberi hamba oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun saudaranya dijadikan menjadi miliknya, menjadi hambanya, maka perlakukan dia seperti memperlakukan diri sendiri. Ya. Baik. Babu man yu'inu 'abdahu. Ya. Hal yu'inu 'abdahu, apakah seorang tuan menolong hambanya? Baik. An rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ariqaukum ikhwanukum. Hamba-hamba kamu adalah saudara kamu. Fa ahsinu ilaihim. Ya, maka berbuat baiklah kepada mereka. Ista'inuhum ala ma ghalabakum. Mintalah tolong kepada mereka atas apa yang tak mampu kamu buat. Wa a'inuhum ala ma ghulibu, dan tolonglah mereka, ya, atas apa yang tak mampu mereka buat. Ya. Maka seorang tuan pun ya menolong hambanya, ya. Ya, jangan merasa diri dia sebagai raja yang dia tak boleh, ya, nak menolong hambanya dan merasa bahawa darjatnya akan jatuh kalau dia, atau akan menjadi rendah apabila dia menolong hambanya. Dan tentu ini adalah kesilapan yang besar. Sebab apa? Sebab di hadapan Allah itu tak ada beza antara yang hur ataupun yang abad. Yang bezakan adalah ketakwaan pada Allah Subhanahu wa taala. Baik. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala a'inul 'amil min 'amalihi. Ya. Fa inna 'amilallah la yakhib, yakni al-khadim. Ya, al-khadim, ya. Tolonglah, ya, para amil, ya, orang-orang yang bekerja di dalam amalnya. Fa inna 'amilallahi la yukhayyab, yakni al-khadim. Ya.
Kerana amil Allah iaitu khadim, para hamba-hamba ini tidak dikecewakan. Ya. Babun la yukalliful abdu minal amali ma yutiq. Tidak dibenarkan memberikan beban pekerjaan kepada hamba lebih daripada apa yang atau sesuatu yang tidak mampu dibuat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu la yukallafu minal amali wa la yukallafu minal amali illa ma yutiq. Ya. Seorang hamba berhak mendapatkan makanan dan pakaian daripada tuannya. Wala yukallaf, dan tidak boleh dibebani dengan pekerjaan yang tak mampu dibuat. Ya. Baik. Kemudian an Bukair an-Najlan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallafu illa ma yutiq. Ya, sama seperti sebelumnya. Baik. An Ma'rur qala mararna bi Abi Dzarrin wa alaihi thawb wa ala ghulamihi hullah. Ini juga sama seperti yang tadi. Kami kalau tadi perawinya sama juga, Al-Ma'rur bin Suwaid. Ya, kisahnya sama. Menjumpai Abu Dzar menggunakan pakaian yang sama dengan hambanya. Ya. Kemudian dia kata, la akhadta hadza wa ataitahu hadza. Ya. Ghairahu, ya. Kalau engkau ambil apa yang dia pakai itu kemudian kau beri yang lain, maknanya supaya tak sama, ya, maka itu lebih baik, katanya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Abu Dzar berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ikhwanukum ja'alahullahu tahta aydikum. Mereka hamba-hamba ni adalah saudara-saudara kamu yang Allah jadikan berada di bawah tanganmu. Faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul wal yulbishu mimma yalbas wa la yukallifuhu ma yaghlibuhu fa in kallafahu ma yaghlibuhu falyu'inhu alaihi. Sama seperti yang tadi. Baik. Babu nafaqatir rajuli ala 'abdihi wa khadimihi shadaqah. Ya. Bahwa nafkah seorang lelaki kepada hambanya atau kepada khadimnya adalah sedekah. Anil Miqdam sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma at'amta nafsaka fahuwa sadaqah. Ini juga sudah dijelaskan tadi. Apa yang kamu beri makan kepada dirimu adalah sedekah. Wa ma at'amta waladaka wa zaujataka wa khadimaka fahuwa sadaqah. Apa yang kamu beri makan kepada anakmu, kepada istrimu, kepada khadimu, itu adalah sedekah. Baik. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairus sadaqati ma baqqa ghinan. Wal yadul ulya khairun minal yadis sufla wabda biman ta'ul taqulu imra'atuka anfiq alayya aw talliqni wa yaqulu mamlukuka anfiq alayya aw bi'ni wa yaqulu waladuka ilayya ila man takiluni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairus sadaqah ma baqqa ghinan. Sebaik-baik sedekah adalah yang apa? Maknanya dalam keadaan ada kelebihan, ya, sehingga ada baki untuk orang yang bersedekah, ya. Ma baqqa ghinan, maknanya membakikan kelebihan, ya, bukan kita punya hanya punya misal satu ringgit cukup untuk beli makan, atau berapa harga makan paling murah sih? 2 ringgit lah, 3 ringgit lah, cukup untuk makan sendiri saja. Ya, kalau kita beri kepada orang tu, maknanya kita akan minta nanti kepada orang lain. Ya, maka itu tidak dianjurkan untuk bersedekah. Maka sebab apa? Sebab memberi makan kepada diri sendiri adalah sedekah. Kecuali kalau kita punya lebih, cukup untuk makan, ya, ada lebih, barulah bersedekah. Dalam riwayat lain, riwayat Imam Bukhari dalam sahih, maka an dhahri ghinan, maknanya kalau punya harta yang lebih, ya. Dalam riwayat lain ma taraka ghinan, maknanya selepas dia bersedekah masih ada lebihnya. Itu yang lebih afdal.
Wal yadul ulya khairum minal yadis sufla, dan tangan yang di atas maknanya tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang di bawah, yaitu tangan yang menerima, yakni yang bersedekah itu lebih baik daripada yang menerima sedekah. Wabda biman ta'ul, ya, dan mulakanlah dengan maknanya memberi nafkah sedekah kepada orang-orang yang wajib kamu beri nafkah, yaitu apa? Siapa? Istrimu, anakmu, atau hambamu. Siapa? Sebab kalau tidak kamu mulakan dengan orang yang wajib kamu berikan nafkah, nanti istri kamu akan kata apa? Taqulu anfiq alayya aw talliqni, beri aku nafkah, ya, kalau tidak maka ceraikan aku. Kalau tak diberi makan, nanti istri kamu akan kata seperti itu. Maka beri kecukupan kepada orang yang wajib kamu nafkahi, ya. Anfiq alayya aw talliqni, ya. Nah, ini di dalam madhab Syafi'i, madhab Imam Syafi'i, apabila seorang istri tidak diberi nafkah oleh suaminya, maka dia berhak menuntut ataupun menuntut untuk diceraikan oleh suaminya, ya. Tapi kalau dalam madhab Hanafi, ya, kalau suaminya tak mampu memberikan nafkah, tak dibenarkan istri meminta cerai, tetapi suruh dia berhutang, cari hutang, cari pinjaman, gitu, ya. Baik. Wa yaqulu mamlukuka, dan hamba kamu juga akan berkata, anfiq alayya, beri aku makan, kalau tidak jual saja aku. Wa yaqulu waladuka, dan anakmu juga akan berkata kalau kamu tidak beri dia nafkah, ilaman takiluni, kamu akan serahkan aku kepada siapa? Yang wajib memberi nafkah adalah kamu, ya. Kamu akan serahkan aku kepada orang lain, ya. Maka ibda biman ta'ul, ya. Mulakanlah memberi sedekah kepada orang-orang yang wajib kamu berikan. Baik. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sadaqatin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak untuk memberi sedekah. Faqala rajulun indi dinar, ya Rasulullah, aku punya 1 dinar. Faqala anfiqhu ala nafsik, ya, nafkahkan diri kamu. Qala indi akhar, saya juga punya 1 dinar ya Rasulullah. Faqala saya indi akhar, saya punya 2 dinar ya Rasulullah. Maka Rasulullah kata, ya udah, beri 1 dinarnya, beri kepada istri kamu, nafkahkan istri kamu. Qala indi akhar, kemudian yang ketiga kata, saya punya 3 ya Rasulullah, saya punya yang lain. Maknanya dia yang tadi pertama punya 1 dinar, yang kedua punya 2 dinar, yang ketiga saya punya yang lain, maknanya saya punya lebih 1 lagi. Qala anfiqhu ala khadimika, ya, berikan nafkah kepada hambamu atau kepada khadimu. Summa anta absar, ya, summa anta absar, dan tentu kamu yang lebih tahu siapa lagi yang wajib kamu berikan nafkah dalam keluargamu ataupun sedekah kepada keluargamu, ya. Nah, itulah makna bahwa sedekah yang paling baik itu adalah yang baqa, yakni yang membagikan kecukupan, yakni kelebihan. Maknanya tidak menjadikan orang bersedekah dengan semua yang dia miliki, kemudian dia tak punya apa untuk makan, sehingga dia meminta juga kepada orang, nanti minta sedekah lagi, ya. Baik. Babun idza kariha an ya'kula ma'abdihi, ya, apabila seorang tuan tidak suka makan bersama dengan hambanya. An Abi Zubair annahu sami'a rajulan yas'alu Jabiran an khadimir rajul. Abu Zubair mendengar seseorang bertanya soalan kepada Jabir tentang khadim ar-rajul, ya, tentang khadim seseorang. Idza kafahul masyaqqata wal harra, apabila khadimnya ini sudah meringankan kepadanya kesukaran, maknanya apa, dengan dia bekerja itu tuannya menjadi mudah, ya, bahkan tuannya pun kerana hambanya yang bekerja sehingga dia tak terbakar oleh panasnya matahari. Amaran Nabi sallallahu alaihi wasallam an yad'uhu, apakah hamba tu dijemput untuk makan? Qala na'am, untuk makan bersama. Rasulullah menjawab iya, ataupun Jabir mengatakan iya.
Fa in kariha ahdukum an yut'ima ma'ahu atau an yat'ama ma'ahu. Tetapi kalau seorang tidak suka makan bersama dengan hambanya, falyut'imhu aklatan fi yadihi, setidaknya beri dia makanan aklatan fi yadihi, beri dia makan daripada apa yang dimakan oleh tuannya. Maknanya kalau tak nak makan bersama, beri dia makan yang sama gitu. Babun yut'amul ma'abdu mimma yut'imu al-'abda mimma ya'kul. Sami'tu Jabir an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu yaqul kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusi bil mamlukina khairan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan untuk berbuat baik kepada hamba. At'imuhum mimma ta'kulun, beri mereka makan daripada apa yang kamu makan. Wa albisuhum min labusikum, ya, beri mereka pakaian daripada apa yang kamu pakai. Wala tu'adzibul khalqallah, ini juga sama dengan yang sebelumnya, dengan apa yang nombor 188. Baik. Babun hal yajlisu khadimahu ma'ahu idza akal, apakah hambanya duduk bersama tuannya apabila makan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza jaa ahadakum khadimuhu bi ta'amihi falyujlishu fa in lam yaqbal falyunawilhu. Apabila hamba seseorang ataupun khadim seseorang datang kepadanya membawa makanan, maka hendaklah dia menjemputnya duduk bersama untuk makan bersama. Fa in lam yaqbal, tapi kalau dia tidak nak makan bersama, maka falyunawilhu minhu, maka beri dia dari makanan yang sama. Baik, an Abi Mahdzurah, ya, kuntu jalisan 'inda Umar idh ja'a Safwan bin Umayyah bi jafnatin yahmiluha nafarun fi 'aba'ah fawada'aha baina yaday Umar fada'a Umar nasan masakin wa ariqa min ariqa'in nasi hawlahu fa akalu ma'ahu thumma qala 'inda dhalik fa'ala Allahu biqaumin aw qala laha Allahu qauman yarghabuna an ariqa'ihim an ya'kulu ma'ahum faqala Safwan ama wallahi ma narghabu anhum walakin nasta'thiru 'alaihim la najidu wallahi min at-ta'ami at-tayyib ma na'kulu wa nut'imuhum. Abu Mahdzurah berkata, aku duduk bersama Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu izja'a Safwan bin Umayyah. Tiba-tiba datang Safwan bin Umayyah membawa jafnah. Jafnah ni qas'ah kabirah, yakni macam piring besar, pinggan besar, atau kalau kami sebut tu nampan atau apa dulang lah gini. Yang di dalamnya terdapat makanan. Fawada'uha baina yaday Umar. Kemudian diletakkan di hadapan, ditaruh di hadapan Umar. Fada'a Umar unasan masakin wa ariqa min ariqa'in nasi haulahu. Kemudian Sayyidina Umar pun menjemput orang-orang fakir miskin, para hamba-hamba untuk makan bersamanya. Summa qala 'inda dzalika, kemudian Umar bin Al-Khattab berkata, fa'alallahu biqaumin aw lahallahu qauman. Ya. Maknanya qabbahallahu wa la'anahum, ya, Allah memburukkan ataupun melaknat orang-orang yang yarghabuna an ariqaihim, yang tidak mau, tak suka makan, tak suka kepada hamba-hambanya untuk makan bersamanya, ya. Faqala Safwan ama wallahi ma narghabu anhum. Kemudian Safwan berkata, demi Allah, bukankah kami tidak mau makan bersama mereka, tapi kami tidak memiliki makanan yang baik untuk makan bersama mereka. Ya. Taib idza nasaha al-'abdu sayyidahu, apabila seorang hamba menasihati ataupun ikhlas kepada tuannya. Ya. An Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya, innal 'abda idza nasaha li sayyidihi wa ahsana ibadata rabbih lahu ajruhu marrataini. Seseorang hamba apabila dia baik kepada tuannya, ya, ikhlas bekerja kepada tuannya, kemudian beribadah dengan baik kepada Tuhannya, maka dia mendapat 2 pahala. Ya.
mendapat dua pahala. Ya. Pahala taat kepada Allah, pahala taat kepada tuannya. Maknanya Allah mewajibkan hamba untuk taat kepada tuannya. Maka apabila dia taat kepada tuannya, beribadah dengan baik, maka dia akan dapat dua pahala. Ya. Baik. An Salih ibn Hayy qala rajulun li Amir ibn Sya'b. Seorang berkata kepada Amir Asy-Sya'bi, "Ya Aba Amr, inna natahaddatsu 'indana anna ar-rajul idza a'taqa umma waladihi thumma tazawwajaha kana karrakibi badanatahu." Kami berkata bahawa seseorang lelaki apabila dia memerdekakan ummu waladihi, yakni hamba sahayanya, yang mana dia dapat anak daripada hamba tersebut, hamba perempuan tadi. Summa tazawwajaha, kemudian dia selepas dia merdekakan, dia kawini. Ya. Maknanya dia punya hamba perempuan, ya, yang kemudian tuannya ini dapat anak daripada hambanya tadi. Kemudian dia merdekakan, kemudian dia kawini. Ya. Kami berkata bahawa orang itu sama seperti orang yang mengendarai hewan yang akan dia sembelih, badanah yang akan dia kurban. Ya. Maknanya itu perkara yang tidak baik. Faqala Amir, akhirnya maknanya dia melihat bahawa perbuatan itu adalah perbuatan yang tidak baik. Ya. Maknanya semestinya kurban ini ya sudah dibawa tanpa dimanfaatkan. Ya, ini tujuannya hanya untuk disembelih saja. Ya, tapi ini dia kendarai. Ya. Maknanya itu adalah perbuatan yang tidak baik. Faqala Amir haddatsani Abu Burda an abihi qala, itu daripada Abu Burda qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathatun lahum ajrani. 3 orang yang akan mendapatkan 2 pahala. Rajulun min ahlil kitabi amana bi nabihi wa amana bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang ahli kitab yang beriman kepada nabinya, kemudian setelah Rasulullah datang beriman kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dapat 2 pahala. Pahala beriman kepada nabinya dan pahala beriman kepada Rasulullah. Maknanya dia masuk Islam pun pahala dia beriman kepada nabinya itu masih dapat. Yang kedua, al-abdu al-mamluk. Ya. Idza adda haqqallah wa haqqa mawalih. Yang kedua adalah seorang hamba sahaya apabila dia menunaikan hak Allah, maknanya beribadah baik kepada Allah dan menunaikan hak tuannya, maka dia dapat 2 pahala. Wa rajulun kanat indahu amatun yata'uha. Ya, seseorang lelaki yang memiliki hamba perempuan, yata'uha, yang dia kawini, fa addabaha, ya, wa ahsana ta'dibaha, kemudian diajarkan adab dengan baik, wa 'allamaha, kemudian diajarkan ilmu, summa a'taqaha, kemudian dia merdekakan, fatazawwajaha, kemudian dia kawini, falahu ajrani, maka orang itu mendapatkan 2 pahala. Pahala mengajarkan dengan baik hamba sahayanya, ya, kemudian dimerdekakan, dan pahala apa? Pahala mengawininya tadi. Ya. Nah, maknanya apa yang dikatakan oleh lelaki tadi, bahawa seorang lelaki mengawini hamba sahayanya setelah dia merdekakan, ya, itu adalah perbuatan yang tidak baik. Ternyata itu tidak betul. Sebab apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam justru berkata itu adalah perbuatan yang baik, bahkan pahalanya ganda. Ya. Qala Amir, akhirnya Amir bin Syarahbil mengatakan, Amir bin Syarahbil Asy-Sya'bi mengatakan, a'tainakaha bighairi syai'. Ni hadis ni aku beri kepada kamu free, katanya. Wa qad kana yurkabu fi madunaha ilal Madinah. Dulu katanya, kami untuk dapat satu hadis itu mesti pergi menempuh perjalanan jauh untuk dapat hadis. Kamu datang aku beri terus free, katanya. Ya. Taib, hadda an Abi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amamlukul ladzi yuhsinu ibadata rabbih wa yuaddi ila sayyidihi alladzi farada alaihi min at-ta'ati wan nasihati lahu ajrani. Sama juga, hamba dapat 2 pahala.
Kemudian an Abi Burdah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mamluku lahu ajrani idza adda haqqallahi fi ibadatihi aw qala fi husni ibadatihi wa haqqa malikihi alladhi yamlikuhu, juga sama. Babul abdu ra'in, seorang hamba itu adalah ra'in, ya, yakni pemimpin. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in, ya, setiap kamu memiliki tanggung jawab, ya. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dan tiap-tiap orang daripada kamu akan ditanya tentang tanggung jawabnya nanti, apa yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Fal amirul ladzi 'alan nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, seorang pemimpin yang memimpin masyarakat, memimpin rakyat, akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah nanti di hari kiamat. Warrajulu ra'in 'ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati, dan seorang lelaki juga bertanggung jawab kepada keluarganya dan nanti akan diminta pertanggungjawaban tersebut di hadapan Allah. Wa 'abdur rajuli ra'in 'ala mali sayyidi, dan hamba seorang lelaki juga dia bertanggung jawab pada harta tuannya dan dia juga akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, setiap kamu adalah bertanggung jawab dan setiap orang akan ditanya soalan tentang tanggung jawabnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala yaqul al-'abdu idza ata'a sayyidahu faqad ata'a Allah. Seorang hamba apabila dia taat kepada tuannya, maka itu maknanya dia juga taat kepada Allah. Fa idza 'asa sayyidahu faqad 'asa Allah, dan apabila dia bermaksiat kepada tuannya, ya, maknanya tidak taat kepada tuannya, maknanya dia juga tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Babu man ahabba an yakuna abdan, ya, berharap untuk menjadi hamba sahaya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-'abdul muslim idza adda haqqallah wa haqqa sayyidihi lahu ajrani, ya, seorang hamba yang muslim apabila menunaikan hak Allah dan hak tuannya, maka dia akan mendapat dua pahala, maknanya pahalanya ganda. Akhirnya Abu Hurairah kata, walladhi nafsu Abu Hurairah biyadihi, demi zat yang jiwa Abu Hurairah ada di tangannya, yaitu demi Allah. Laulal jihad fi sabilillah, kalau bukan kerana kewajiban berjihad di jalan Allah, wal hajj, dan kewajiban berhaji, wa birru ummi, dan kewajiban berbakti kepada ibu, la ahbabtu an amuta mamlukan, maka aku pun ingin mati dalam keadaan menjadi seorang hamba sahaya. Sebab apa? Sebab pahala dapat dua, kata. Tapi kerana ada kewajiban jihad, ya, kemudian kewajiban berhaji, kewajiban berbakti kepada ibu, ya, maka aku tak dapat menjadi hamba. Ya, maknanya kalau bukan kerana aku wajib berjihad, wajib berhaji, wajib berbakti kepada ibu, aku pun nak jadi hamba sahaya, kata. Ya. Sebab kalau hamba sahaya, dia tak wajib untuk berjihad, tak wajib untuk berhaji, tak wajib untuk berbakti kepada ibu. Sebab apa? Sebab dia dah dimiliki oleh tuannya. Baik. Babun la yaqulu abdi. Seorang tuan jangan mengatakan abdi, hamba aku. Ya. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqul ahadukum abdi. Janganlah seseorang berkata, ya, abdi, amati, kullukum abidullah. Sebab apa? Sebab semua kamu adalah hamba Allah. Jangan kata hambaku, ya. Wa kullu nisa'ukum ima'ullah, ya. Dan semua perempuan kamu adalah hamba-hamba Allah juga. Tetapi wal yaqul gulami,
jariyati wa fataya wa fatati. Jadi walaupun memang hamba itu adalah abad, tetapi kerana kita adalah Abdullah, maka jangan kita gunakan kata ini, ya, sebab itu ada semacam ada rasa takabur lah, ya, yang mana menisbatkan hamba kepada dirinya ini seperti menisbatkan hamba kepada Allah, ya. Nampak tertutup. Okay. Baik. Tapi gunakan gulami jariyati, hadza gulami hadhihi jariyati, ini adalah gulamku, ini adalah jariyahku, ya, atau hadza fataya atau hadza fatati, hadza khadimi dan lainnya. Baik, hal yaqulu sayyidi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqulanna ahadukum abdi wa amati wa la yaqulul mamluku rabbi wa rabbati. Sama seorang tuan jangan mengatakan abdi wa amati, dan juga mamluk hamba juga tidak mengatakan kepada tuannya rabbi, ya, rabbi, karena rabb itu memang pemilik, tuan, ya, tetapi kerana nanti boleh bermakna Tuhan, maka sebaiknya itu dielakkan. Waliyaqul fataya wa fatati wa sayyidi wa sayyidati, ya, kullukum mamlukuna warabbullah, ya, semua kamu adalah hamba dan Tuhan adalah Allah, ya, ya, maknanya walaupun memang boleh saja, maknanya harus, tetapi sebaiknya seorang mukmin itu tidak menggunakan kata-kata yang menunjukkan kepada takabur, ya, sebab itu adalah kalau kita hamba, apabila dinisbahkan hamba itu baiknya dinisbahkan kepada Allah, ya. Maknanya sebaiknya mengelakkan kata-kata yang berbau kesombongan, keangkuhan. Baik. An Mutarrifin qala intalaqtu fi wafdi Bani Amirin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Aku bertolak bersama utusan Bani Amir kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu anta sayyiduna. Anta sayyiduna. Qala as-sayyidu huwa Allah, as-sayyid Allah. As-sayyid adalah Allah. Qalu afdaluna fadlan wa a'zamuna tawlan. Qala faqala qulu biqaulikum wa la yastajriyannakum asy-syaitan. Maknanya dia kata para wafat tadi, rombongan Bani Amir itu sampai kepada Rasulullah mengatakan anta sayyiduna, maknanya ada mujamalah lah, wa afdaluna fadlan wa a'zamu tulan. Maka Rasulullah kata qulu qaulakum, ya, katakan apa yang kamu ingin katakan, maknanya apa tujuan kamu datang, apa hajat kamu, katakan. Maknanya tak payah banyak ucapkan yang tidak kamu perlukan. La yastajriyannakumus syaitan, ya, maknanya jangan sekiranya syaitan nanti memaksa kamu untuk mengikutinya, ya. Maknanya di sini, ya, walaupun memang ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini nak mengajarkan adab kepada kita, ya, untuk tidak mubalaghah, ya, tidak berlebihan, sama ada di dalam memuji ataupun takallub di dalam mengucapkan perkataan, ya, walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah mengatakan ana sayyidu waladi Adam, ya, ana sayyidu waladi Adam. Dan kita pun, ya, disunahkan untuk mengatakan Sayyiduna Rasulullah, Sayyiduna Muhammad, ya, ta'ziman lahu sallallahu alaihi wasallam. Baik, babur rajul ra'in fi ahlihi. Seorang lelaki bertanggung jawab atau menjadi pemimpin bagi keluarganya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Ya, semua kamu adalah pemimpin dan semua orang ya akan ditanya ya soalan tentang yang dipimpin. Fal amiru ra'in. Ini sama seperti yang tadi. Fal amiru ra'in wa huwa mas'ulun wal rajulu ra'in an ala ahlihi wa huwa mas'ulun wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulah. Perempuan juga ra'iyah. Maknanya bertanggung jawab di rumah suaminya dan juga nanti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Baik. An Abi Sulaiman Malik ibn al-Huwairits qala ataina an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu syababatun mutaqaribun. Kami datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kami adalah syababah mutaqarib, maknanya pemuda yang memang umurnya samalah atau berhampiran. Fa aqamna 'indahu 20 lailah. Kemudian kami berada di tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 20 malam. Fa dhanna anna ishtahaina ahlina, dan Rasulullah melihat kami sudah merindukan keluarga kami. Fasa'alna amman tarakna fi ahlina. Kemudian Rasulullah bertanya kepada kami siapa yang kami tinggalkan dari keluarga-keluarga di rumah. Fa akhbarnahu wa kana rafiqan rahima. Akhirnya kami pun bagi tahu ya kami tinggalkan ayah, ibu, ada yang tinggalkan istri, ada yang tinggalkan anak. Dan Rasulullah adalah sangat penyayang, pengasih. Faqala irji'u ila ahlikum fa'allimuhum wa muruhum. Akhirnya Rasulullah perintahkan, sekarang pulanglah kepada keluargamu, ajarkan kepada mereka dan perintahkan mereka untuk menjalankan perintah-perintah Allah. Wa sallu kama ra'aitumuni usolli. Ya, kemudian salatlah sebagaimana kamu melihat aku salat. Fa idza hadaratis salat, apabila waktu salat sudah datang, falyu'adzin lakum ahadukum, maka hendaklah seseorang di kalangan kamu azan. Wal ya'ummakum akbarukum, dan hendaklah kamu diimami oleh orang yang paling besar di antara kamu. Ya. Baik. Babul al-mar'ah ra'iyah. Ya. Bahwa seorang perempuan juga pemimpin atau bertanggung jawab. An Ibnu Umar annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, al-imamu ra'in wa huwa mas'ul an ra'iyatihi wal rajulu ra'in fi ahlihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wal khadimu fi mali sayyidihi. Sami'tu haula'i 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahsibu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala wal rajulu fi mali abihi. Dan sama juga seperti hadis-hadis yang sebelumnya. Ya. Kemudian Sayyidina Umar mengatakan, Abdullah bin Umar mengatakan, aku mendengar semuanya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan aku mengira bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda warrajulu fi mali abihi, dan seseorang lelaki juga bertanggung jawab pada harta ayahnya. Baik, babu man sana'a ilaihi ma'rufan falyukafi'hu. Baik, berkenaan dengan hamba saya sudah selesai. Baik. Bab man sana'a ilaihi ma'rufan falyukafi'hu. Ya, dia apabila ada orang yang berbuat baik, maka hendaklah dia membalas kebaikan orang tersebut. Baik, an Jabir bin Abdullah radhiyallahu al-Ansari radhiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu radhiyallahu anhuma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam man sana'a ilaihi ma'rufan falyajzihi. Sesiapa yang berbuat baik kepadanya, maka hendaklah dia membalasnya. Fa in lam yajid ma yajzihi falyuthni alaihi. Kalau dia tak dapat membalasnya, maka hendaklah dia memujinya. Fa innahu idza athna faqad syakarahu. Sebab apabila dia memujinya, orang yang memberi kebaikan, berbuat baik padanya, maka sesungguhnya dia sudah berterima kasih kepadanya. Wa in katamahu faqad kafarahu. Tetapi apabila dia tidak membalasnya, maka itu sama seperti dia kafarahu, maknanya dia mengingkari kebaikan orang tersebut. Maknanya dia tidak berterima kasih dan lain sebagainya. Memang orang yang berbuat kebaikan itu
tidak dibenarkan mengharapkan balasan daripada orang yang berbuat dari orang yang dia beri kebaikan, ya. Tetapi adab kepada orang yang mendapatkan kebaikan itu, ya, maknanya ada adab orang yang berbuat kebaikan. Adabnya apa? Tidak mengharapkan balasan atau bahkan tidak mengharapkan terima kasih, ya. Nah, tetapi orang yang mendapatkan kebaikan juga ada adab, yaitu apa? Berterima kasih ataupun membalas kebaikan orang, ya. Kalau dia tak dapat membalas, maka dia berterima kasih atau memujinya atau berdoa untuknya, ya, atau mengatakan jazakallahu khairan, ya. Nah, itu adab orang yang diberikan kebaikan. Wa man tahalla bima lam yu'ta fa ka'annama labisa saubai zur. Dan siapa yang tahalla, yakni tadhahar, yakni menampakkan sesuatu yang tidak dia punya, yang tak ada dalam dirinya, maka itu seakan-akan dia menggunakan pakaian zur, ya, saubai zurin. Maka dia seakan-akan menipu, ya. Taib. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ista'adza billahi fa'idzuhu. Barang siapa yang memohon perlindungan dengan nama Allah, maka berilah perlindungan kepadanya. Wa man sa'ala billahi fa'atuhu. Barang siapa yang memohon, ya, dan dengan bersumpah kepada Allah, maka berilah dia, ya. Wa man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Dan siapa yang membawa kebaikan kepadamu, maka balaslah kebaikan tersebut, ya, atau balaslah kebaikannya. Fa illam tajidu fad'u lahu. Kalau kamu tidak dapat membalas kebaikannya, maka doakan kebaikan untuknya, yani jazakallahu khairan, hatta ya'lama an qad kafa'tumuhu, sehingga orang itu tahu bahwa kamu sudah membalasnya. Baik. Haddatsana an Anasin radhiyallahu bab man lam yajid al mukafa'ah falyad'u lahu. Siapa yang tidak dapat membalas kebaikan orang lain, maka hendaklah dia mendoakan orang yang berbuat baik padanya. An Anas anna al muhajirin qalu ya Rasulullah dhahabal ansar bil ajri kullihi. Qala la ma da'awtumullaha lahum wa asnaitum alaihim. Orang-orang muhajirin berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, dhahabal ansar bil ajri kullihi. Orang Ansar sudah mengambil semua pahala ya Rasulullah. Maknanya apa? Mereka berbuat baik kepada kami, mereka menerima kami, menganggap kami sebagai saudara, memberi tempat tinggal kepada kami. Pahala semua diambil oleh mereka, katanya. Maknanya kami tak dapat membalas mereka. Qala la. Kata Rasulullah, tidak. Apa yang kamu kata itu tidak benar. Ma da'awtumullaha lahum. Ya, maknanya tadi dia berfikir bahwa tak dapat membalas kebaikan orang Ansar. Tapi kata Rasulullah, kamu boleh balas. Ya, dengan apa? Ma da'awtumullaha lahum. Selama kamu mendoakan kebaikan, ya, untuk mereka, atau wa asnaitum alaihim, atau kamu memuji mereka, maka maknanya mengakui kebaikan mereka, maka kamu sudah membalas kebaikannya. Babu man lam yashkurin nas, orang yang tidak berterima kasih kepada orang. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yashkurullaha man lam yashkurun nas, man la yashkurun nas. Tidak berterima kasih kepada Allah, tidak bersyukur kepada Allah orang yang tidak berterima kasih kepada orang lain, ya. Maknanya kalau dia tidak berterima kasih kepada orang, maka dia juga tidak bersyukur kepada Allah. Sebab apa? Sebab memang
kebaikan itu daripada Allah, pertolongan itu daripada Allah. Tapi Allah terkadang menitipkan kebaikan itu melalui hamba-hambanya, melalui orang lain. Atau pertolongan itu datang daripada Allah tetapi melalui hamba-hambanya yang lain. Dan maka apabila kita mendapat pertolongan Allah melalui hamba, untuk kita bersyukur kepada Allah, kita juga mesti bersyukur kepada hamba yang dijadikan oleh Allah sebagai perantara untuk menyampaikan kebaikan tadi. Ya, yang beri rezeki memang Allah, tapi melalui orang, mungkin melalui hamba. Ya, maka kita bersyukur kepada Allah kerana memang nikmat itu daripada Allah. Berterima kasih kepada orang yang memberikan kita kerana memang Allah jadikan orang itu sebagai perantara dari rezeki ataupun kebaikan yang kita dapat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala lin nafsi ukhruji qala la akhruju illa karihah. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah berkata kepada jiwa, ukhruji, keluarlah. Qalat la akhruju illa karihatan, aku tidak akan keluar kecuali dengan terpaksa. Yani al-nafsu di sini maknanya ar-ruh. Ya. Tak tahu apa hubungan dengan tajuknya di sini dengan babnya. Babu ma'unatir rajuli akhahu. Seseorang lelaki menolong saudaranya. An Abi Dzarr an Nabi sallallahu alaihi wasallam qil ayyul a'mali khair. Ya, Rasulullah ditanya apa perbuatan yang paling baik? Qala imanun billahi wa jihadun fi sabilih. Beriman kepada Allah dan berjihad di jalannya. Qila fa ayyur riqabi afdal. Lalu apa hamba sahaya yang maknanya memerdekakan hamba siapa yang apa yang paling afdal gitu. Qala aghlaha thamanan wa anfasaha 'inda ahliha. Yakni memerdekakan hamba yang paling berharga, paling mahal dan paling berharga pada tuannya. Qala afara'aita in lam astati' ba'dal amal? Bagaimana pendapatmu ya Rasulullah kalau aku tidak dapat melakukan sebagian amal? Ya. Maknanya itu semua saya nak buat, tapi macam mana kalau saya tak dapat buat semua? Qala fatu'inu da'ian aw tasna'u li akhraq. Ya. Ya, kalau macam tu kamu tolonglah ya orang yang bekerja atau orang yang tidak dapat bekerja. Ya. Tu'inu sani'an da'ian. Di dalam riwayat lain dza dhaya min faqrin wa iyalin, maknanya orang yang memiliki yakni keluarga, punya tanggungan, yang tidak punya. Au tasna'u li akhraq, atau kamu berbuat ya baik kepada orang yang tidak dapat bekerja, maka itu juga termasuk daripada kebaikan. Qala afara'aitu in dha'uftu. Kalau aku tak mampu juga. Qala tad'un nasa minasyarri. Maknanya kalau aku tak dapat berbuat baik juga selain daripada yang maknanya kalau aku lemah, tak mampu juga untuk berbuat yang tadi, qala tad'un nasa minasyarri. Ya, kalau kamu tak dapat berbuat baik kepada orang, jangan menyakiti orang. Ya. Fa innaha shadaqatun tasaddaqa biha ala nafsik. Sebab tidak menyakiti orang lain itu adalah sedekah kamu kepada diri kamu sendiri. Ya. Maknanya tidak menyakiti, tidak berbuat keburukan kepada orang itu adalah kebaikan.
Baik. Bab ahlil ma'rufi fid dunya, ahlil ma'rufi fil akhirah. Orang yang baik di dunia, ya, orang yang mendapat kebaikan di dunia, berbuat kebaikan di dunia, dialah ya yang berhak mendapatkan kebaikan di akhirat. Baik. An Qabisah ibni Burmah al-Asadi qala kuntu 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku berada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fasami'tuhu yaqul ahlul ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah wa ahlul munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Ya, orang ahli artinya orang yang berbuat kebaikan di dunia, dialah yang akan mendapat kebaikan di akhirat. Orang yang berbuat kemungkaran di dunia, dialah yang akan mendapat kemungkaran di akhirat. Maknanya orang yang berbuat kebaikan di dunia, dialah yang akan mendapatkan balasan baik di akhirat. Orang yang berbuat kemungkaran di dunia, dialah yang akan mendapatkan balasan siksaan ataupun balasan buruk di akhirat. Ya. Ya, ini al-jaza'u min jinsil amal. Kita berbuat baik, kebaikan yang kita dapat. Berbuat keburukan, ya keburukan juga yang Allah beri. An Harmalah ibni Abdullah annahu kharaja hatta ata Nabi sallallahu alaihi wasallam fakana indahu hatta arafahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma irtahala qultu fi nafsi wallahi la atiyanna an-nabi sallallahu alaihi wasallam hatta azdada min al-ilmi. Ya, daripada Harmalah bin Abdullah, dia berkata, aku keluar sehingga aku sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakana indahu hatta arafahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kemudian Harmalah melazimi tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, sehingga Rasulullah pun mengenalnya. Falamma irtahala qultu fi nafsi. Nah, kemudian setelah Rasulullah pergi, aku berkata dalam diriku, wallahi la atiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta azdada al-ilma. Demi Allah, aku akan datangi Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga aku bertambah ilmu. Faji'tu amshi hatta qumtu baina yadayhi. Aku pun datang berjalan kaki sehingga berdiri di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ma ta'muruni a'mal. Ya, wahai Rasulullah, apa yang engkau perintahkan kepadaku untuk aku buat? Qala ya Harmalah i'til ma'ruf. Wahai Harmalah, datangilah kebaikan. Ya, yakni buatlah kebaikan, lakukanlah kebaikan, wajtanibil munkar, dan jauhilah perbuatan mungkar. Thumma raja'tu hatta ji'tul rahilah. Thumma aqbaltu hatta qumtu maqami qariban minhu faqultu ya Rasulullah ma ta'muruni a'mal. Ya. Kemudian thumma raja'tu hatta ji'tul rahilah. Ya, kemudian aku pulang bergabung dengan yang lain ataupun ji'tul rahilah. Rahilah ni yakni tempat dia rehatlah. Summa aqbaltu hatta qumtu maqami qariban minhu, atau aku mendatangi tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berdiri di tempat berdiriku yang hampir daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah ma ta'mur, maknanya datang lagi kepada Rasulullah. Ma ta'muruni amal, apa yang kau perintahkan aku untuk kau buat ya Rasulullah? Qala ya Harmalah i'til ma'ruf wajtanimil munkar. Ya, wahai Harmalah, buatlah kebaikan dan jauhilah kemungkaran. Wanzur ma yu'jibuka udhunaka an yaqula lakal qaum idza kunta min indihim fa'tihi. Kemudian dengar oleh telinga kamu apa yang suka kamu dengar orang ucapkan. Maknanya dengar apa yang orang ucapkan. Kalau kamu suka orang tu mengucapkan kata tu, maka kamu ucapkan kata tu. Ya. Wanzuril ladzi takrahuhu an yaqula lakal qaum. Kemudian kamu juga dengar apa yang tidak suka kamu dengar orang katakan kepadamu, maka kamu jauhi juga. Idza qumta min indihim fajtanibuhu. Ya. Maknanya apa yang kita suka orang berkata tentang kita, kita boleh berkata tentang orang lain. Tapi kalau kita tak suka kata tu dikatakan kepada kita, maka jangan kita katakan kepada orang. Ya. Itu maknanya. Falamma raja'tu tafakkartu fa idza huma lam yad'a syai'an.
Kemudian aku pulang, kemudian aku berfikir, ternyata Rasulullah tidak meninggalkan suatu perintah pun, semuanya disebutkan. Maknanya dalam ajarannya ini itu sudah dalam nasihatnya ini sudah mencakup semua kebaikan. Ya. An Salman radhiyallahu an Salman ibn al-Farisi radhiyallahu anhu annahu qala inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah. Sama seperti hadis Abu Hurairah. Qala inni sami'tuhu min Abi Uthman yuhadditsu an Salman fa'araftu anna dhaka kadza fama haddathtu bihi ahadan qattu. Haddatsana Musa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama. Ya, sama seperti yang hadis yang sebelumnya. Ini orang yang berbuat kebaikan dunia, merekalah yang menjadi ahli kebaikan di akhirat nanti. Kelas? Baik. Baik, untuk sesi petang ini kita cukupkan. Ini pun masih belum sampai target nih. Mestinya kita dah dapat hari ini 290 94. Maknanya apa? Kurang 70 hadis lagi. Khair insyaallah. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala at-taufiq. Baik, insyaallah esok kita sambung lagi bab inna kulla ma'rufin sadaqah. Ya, sesungguhnya semua kebaikan itu adalah sedekah. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.